Bann kamarad, bonswar. Pei inn ariv dan enn sitiasion bien kritik. Kouma nou kone, gouverne se prevwar. Mo atann de trwa ti segonn, mo les dimoun join in. Mo gete si pa dimoun pe trouv sa video la, parski boukou fwa aster kan mo fer live, dimoun pa trouve. Ok, ena de trwa dimoun ki'nn log in, ki pe trouve. 12 personn aktielman. 19. 21. Bonswar zot tou. Bien sagrin, mo pe vinn fer enn live dan enn sirkonstans koumsa, kot dimoun pe mor, kot bann zafer pe deroule dan pei ki, mo sagrin dir li, me mo ti dir. Dayer, le tem de sa video la se swar, se mo ti dir. Boukou zafer finn dir. Bizin gete ki ti dir e ki finn fer. Parski inn fatige kriye. Inn fatige kriye, inn finn al ziska lor sime, finn al tini pankart, finn dir. Finn al lor radio, finn al lor plato Ion News, finn dir. Finn al lor Radio Plus, finn dir. Si gouvernman inn pran kont? Non, pa'nn pran kont. Apre pou vinn dir pa ti kone. Me tou sa ki pe viv zordi la, bann kamarad, tou sa bann lamor ki ena toulezour la, tou sa la ti prevwar sa, ti kav prevwar sa, ti kone sa pou arive, ti dir sa pou arive. Ti dir. Zot fer kiksoz? Non, zot fer teti. Sa ki zot fer. Zot fer teti. Zot tret zot pos, pos gran patron dan sekter touristik, sa ki pas avan lavi dimoun. Eski bizin kontign dir? Parski finn dir, boukou zafer, lor plizier zafer, hein, depi metro, depi metro mo ti pe dir, depi metro mo pe dir. Pou metro, mo ti dir ki sa pa pou rezoud trafik, sa pou, avek sa lane ki zot pe pran dan Vann DMS la, be, sa pou ogmant trafik. Apre ki finn trouve? Sa finn ogmant trafik. Apre pou sa bann robo la dan Beau Bassin, ti dir, sa pou fini par touy dimoun. Ki'nn arive apre? Pa finn gagn aksidan? Pa finn touy dimoun? Sa robo kot Goul la, mo pa kone konbien fwa mo'nn dir, mo'nn al ziska kol stickers lor robo la, bann la inn tir stickers la. Mo'nn dir, enn zour, enn dimoun pou mor la lor sa robo la. Zot finn ekoute? Non, zot finn tir stickers la. Stickers la ti pe warn dimoun, enn zour dimoun pou mor la. Fer atansion ek loto. Zot finn repar problem la? Non. Wakashi osi parey. Zour ki sa bato la inn vini, mo ti fer live. Mo ti dir, fini fer demars, al tir so delwil lor la, pa atann. Tir delwil la. 12 zour zot pa'nn fer nanye. Pourtan pa kav dir, pa'nn dir. Inn dir. Ki'nn arive apre? Nou tou kone ki'nn arive apre. Mem kan inn ariv sa apre, mo'nn revini, mo'nn dir, pa al zet sa Wakashio la laba. Ti al proteste dan Port Louis, pa al zet Wakashio laba pou gagn deziem dezas ekolozik. Dofin pou mor. Dofin pou mor. Ti dir, ti proteste. Ki'nn arive apre? Dofin inn mor. Zot al koul li, dofin inn mor. Zot konpran mo koler, parski inn fer tou. Ki kapav fer plis ki sa? Ki kapav fer plis ki sa, bann kamarad? Inn sey tou, inn dir. Mo nepli kone ki pou fer. Aret dir petet, ferm mo labous, res trankil, parski sa pa pou sanz nanye. Ki sa pou sanze? Get vaksin. Tou dimoun ti pe dir, li safe. Mwa, mo ti pe fer mo bann resers sir internet, mo pe dir non, ena bann problem avek sa. Ena dimoun kapav mor, ena dimoun kapav sesi, ena dimoun kapav sela. Bann dimoun dir mwa non, dokter dir mwa non, pankor prouve. Apre pa'nn prouve? Apre pa'nn prouve ki ena bann ka de sindrom Guillain-Barré, ki sa koze? Apre pa'nn trouve ki ena bann ka de tronboz, ki sa koze ki vremem dimoun pe mor? Herd immunity, zot ti pe dir. Herd immunity. Enn fwa ki 60 poursan dimoun pou vaksine, tou pou korek. Mo pa ti vinn la, mo ti dir, Mo ti pran lexanp Sesel. Mo ti dir, non, herd immunity is a myth. Zordi, bann siantifik deor pe aksepte sa. Me selman kan mo ti dir li, personn pa ti krwar. Dokter ti vinn zour mwa lor mo wall, mo ti pran screenshot, mo ti mete tou. Herd immunity avek sa vaksin Covid la, manti, fos, pena. Pa pou gagne. Apre, zot vinn koumans met lalwa pou diferansie ant vaksine ek non vaksine. Zot finn akiz bann dimoun ki pa vaksine, pe dir nou ki nou pou kontaminn zot, alor ke le vaksine pa pou kontaminn zot. Sa osi mo ti dir, toulede kontaminn parey, vaksinasion kapav protez lindividi, me sa pa anpes sa individi la amenn malad la ayer, pa anpes individi la kontrakte malad la, pa anpes individi la fann sa ek so fami dan so lakaz. Ti dir, pa ti dir? Inn dir, inn proteste, inn proteste pandan 4 semenn kont sa diskriminasion la. Lor sa bann baz la. Ki BBC finn dir, ki letid ki finn fer aster, UK, Langleter? Kot bann la pe aksepte ki enn dimoun ki vaksine, be li kapav kontaminn otan ki enn dimoun ki pa vaksine. Finn dir, inn arsi dir. Ki mo ti dir ankor kan mo ti al lor Iron News? Ki mo ti dir kan mo ti koz lor radio? Lor Radio Plus. Mo ti vinn dir zot, bann kamarad. Mo ti dir ki pou enn ti pwagne touris ki nou pou gagne, enn tigit kas ki pou rant dan pos patron di sekter touristik, nou bann dimoun pou mor. E mo ti poz zot enn kestion sa zour la, 2, 3 mwa kan mo ti lor sa plato Iron News la. Komie dimoun pou mor pou ki akseptab ki lekonomi repran? What is the cost of that? E lekonomi, se lekonomi touristik, hein. Zordi, zot panse gran patron pou gagn mwins kas la, kan nou bann dimoun pe mor? So kas pe rantre, li kontan. Pa kontan la? Touris pe vini, lotel pe koumans gagn booking. Eski bann la accountable? Eski bann la accountable? Me selman twa, twa to mor dan to lakaz, to fami mor, to papa mor, to tonton mor, to mama mor, to zanfan mor. Normal. E mo ti poz zot lakestion, komie mor pou akseptab la? 1000, 2000, 3000? Komie zot ti pou willing to sacrifice? E gouvernman finn swazir semin la kanmem. Pa kapav dir pa ti kone, hein? Ti kone sa pou arive. Ti kone sa pou arive. Me mwa, mo ti dir, Sesel, sa pa'nn marse dan Sesel. Ki finn gagn mem vaksin ki nou finn gagne isi, ki at the end of the day, zot bizin enn re-lockdown, kan dimoun ti pe koumans mor. Mo ti pe dir zot, kifer zot pe fer mem zafer ki Sesel pe fer? Mo ti dir sa Jumai, kan mo ti zwenn li lor semin, mo ti fer enn video apre. Mo ti dir li kifer zot pe dir ki pou nou, nou pli extra nou, pou nou pli marse ki sa ki pe pase dan Sesel? Pa ti dir? Nou fer li kanmem. Nou teti nou, nou bizin trouve pou gete. Sof ki la nou pe trouve, nou pe pey sa avek lavi nou bann dimoun. Mo revinn lor sa ki Eshan Juman ti dir dernie fwa. Sa zistwar, sa madam ki travay dan sekter, dan lotel. Dan lotel. Ki li, li'nn gagn sa, transmet sa so mari, so mari pa ti pozitif. Selman bann tes la, koumadir, pa bon aster, parski apre 7 zour, misie la inn mor. That's the price to pay. Me kisannla ki pe pey sa price la? Dimoun ki pe gagn kas la? Se li ki pe pay the price? Swa se twa ti dimoun ki pe pey price la? Mwa, kan mo get sa bann zafer la, mo ankoler. Mo ankoler parski tou sa bann zafer la, ti kapav evite sa. Se bann desizion ki lepouvwar, ki bann dimoun o pouvwar, ki bann lobi. Se sa, se zot ki finn pous sa desizion la, pou kapav ranpli zot pos. Sa pa met zot ankoler? Mwa, sa met mwa ankoler. Parski inn fatige dir. Inn fatige dir. Pe kontign dir, kelke zour de sela, mo'nn dir zot, ki mo'nn dir zot? Eski ankor pou ariv apre lamor latizann? Mo ti met enn post, mo ti dir, Pa'nn ler pou ferm lekol, mo ti dir paran, gard to zanfan lekol. De zour apre, ki'nn arive? Ki'nn arive de zour apre? Kifer enn sel kout? Poz zot lakestion, ki'nn arive? Kifer enn sel kout inn ferm lekol? Ena bann news ki tou dimoun inn trouve, inn pase. Mo pa pou dir sa bann news la, mwa, parski nou pa finn gagn konfirmasion. Me mwa, mo ti dir, eski pe atann zanfan mor pou ferm lekol? Pandan enn lazourne, zot inn dir zot pa pou ferm lekol la. Nou kamarad Obeegadoo, Misie Troserf, pe dir dan parlman, pa pou ferm lekol. An paralel, laminis de Ledikasion pe anonse ki pe ferm lekol. Be ki'nn arive pou zot vir bor koumsa? Ki'nn arive? Poz zot lakestion. Ki'nn arive? Ki pe kasiet nou? Avan ti pe fer high level committee pou deside. Lavey high level committee inn deside pa pou ferm lekol, epi enn kout baf, laminis vini, vinn dir ferm lekol. What has happened? Pourtan pa dir pa'nn dir. Inn dir, inn fatige dir. Se dayer mo bizin apel sa video zordi ki mo pe fer la, mo ti dir. De zour de sela, mo ti pe koze ek enn kamarad lor telefonn. Li, li ti pe dir, ti pe koumans dir. La, nou pou ariv pre kouma Lenn. E bien lontan mo ti dir sa, hein, 6 mwa de sela, komansman lane, mo ti dir sa. Mo ti met sa dan enn post. La, li pe dir mwa sa. La, nou pou trouv dimoun kouma pou mor lor semin. Ki'nn arive yer? Ki'nn ariv sa motosiklis la yer? Ki'nn desann lor so motosiklet? Mo'nn trouv sa lor mopays.com. Apre, inn desede. Ki'nn arive zordi? Mo'nn trouv sa taler la, zournal, misie lor semin, desede. Nou'nn ariv kouma Lenn, bann kamarad. Nou'nn ariv kouma Lenn. Kisannla ki responsab? Kisannla ki responsab? Kisannla ki les Delta rantre? Kisannla ki dir pou ouver frontier, pou tir karantenn? Pa pou met karantenn. Mo ti dir se enn foli. Mo ti dir fode pa fer sa. Mo ti dir ki pou ariv enn moman kot lopital pou overwhelmed. Lopital pou depase. Mo ti dir ki pou ariv enn moman kot tou sa bann personel lopital la, ki tou sa bann personel lopital la, si zot pou vinn pozitif. Zordi mo trouv enn lartik pe dir 10 a 15 personn dan lopital pe vinn pozitif sak zour. Be at the end of the day, nou pou run out of people ki travay dan sa lopital la. Kisannla pou swagn zot? E mo ti dir osi ki sa desizion ouver frontier la, tir karantenn la, mo ti dir ki premie dimoun ki pou pey lepo kase ladan, se frontliners, se bann personel lopital. Se zot ki pou pey lepo kase. Zot, zot fami, zot zanfan. Zot ki pou pey sa po kase la. E se exakteman sa ki pe arive zordi. Hospitals overwhelmed. Me ki pou arive demin kan nou nepli ena sa personel la? Ki pou arive? Lamem la, Eshan Juman lot zour ti pe dir dan so live ki nou'nn ariv enn stad kot pe dir enn dimoun, atann enn ti moman la, pena lili la, atann enn ti moman pou gagn lili la. Atann enn ti moman la, se parski enn lot dimoun pe mor dan sa ENT la. Pou gagn lili. Mo prop tonton, vous autres, mo prop tonton. Li pa'nn fer 12 er-d-tan dan lopital la, li'nn desede. Me pa ti a pli bon li mor dan so lakaz, antoure de zan ki li em, antoure de so bann pros, so madam, so bann zanfan, so bann ti zanfan? Hein? Pa ti a pli bon? Koumadir inn ariv gaspiyaz pou al sa ENT la. Ou ariv laba, dokter la, se pa dokter la so fot, hein? Se pa dokter la so fot. Se pa nurse la so fot, se pa infirmie la so fot. Ki zot kapav fer? Ki zot kapav fer? Pasian pe rantre, pe mor, pe ale. Zot pa kone kot kisannla pou gete avan. Alor, tousala pe dir, tousala finn dir, e mo ankor pe dir zot zordi, met zot mask. Partou kot zot ale, met li bien, kouver zot nene, pa sorti si pa bizin sorti. Work from home, pa pran sa bis la, sa transpor piblik la. Se enn transpor lamor sa, se enn transpor korona, se enn transpor Covid sa. Aret pran bis. Si bizin aret travay, res zot lakaz, servi zot saving seki ena, aret travay, res lakaz, pa al mor. Zot zanfan bizin zot. Si zot al mor la, kisannla pou okip zot zanfan? Kisannla pou okip zot bann paran, si zot bann paran aze ankor la? Kisannla pou okip zot? E nou ena enn lespes inbesil alatet de sa pei la, ki vinn dir ki lie de kilt kapav ena zis 10 dimoun. Mo bien sagrin pou bann dimoun, pou tou bann dimoun ki relizie, ki bien kontan zot lie de kilt. Ti bizin pe ferme lie de kilt la, la. Selman 10 dimoun. 10 dimoun dan lie de kilt. Selman 60 dimoun dan bis. Lie de kilt la, li kapav imans gran li. Kot ena boukou spacing andan. Kot ena boukou social distancing andan. Bis la, li tipti, 60 dimoun kapav rant ladan. Sa, li pa trouv nanye pou dir. Ti bizin bann ki pe travay la. Ti bizin fer enn shift system. Fer bann dimoun travay. Mwa, mo prefer fer enn lockdown. Mo prefer fer enn lockdown. Ok? Ti bizin, si pe fors zot al travay mem, fer enn shift system, fer inpe sa bann dimoun ki al travay la, koumanse enn ler, fini enn ler, apre 6 er tan. Apre enn deziem shift, apre ki tou sa bann dimoun la, zot pa vwayaz ansam anmemtan, enn shift gramatin, enn shift tanto. Sa ki ti bizin fer. Anfet, bann kamarad, mo'nn prepar enn plan ki finn liked, finn apresie par 400 dimoun plis. Ena boukou inn kritik li osi, hein. Pa otan ki sa. E mo invit zot al get sa plan ki mo'nn propoze la. Li la, mo'nn poste sa yer a 1 er 57 di matin, se matin. Donk, al lir sa, al get inpe ki mo propoze, se enn plan sir 3 mwa, at least. Ok? Parski, zordi mo pe vinn dir zot, se enn lockdown ki nou pe bizin pou sov sa pei la. Lane dernier, mo ti dir sa, ti bizin lockdown. Bann la dir pa pou lockdown, pa pou lockdown. Apre mo ti vini, mo ti dir bizin lockdown. Al koumans fer zot shopping, parski pou bizin lockdown. Bann ki inn ekout mwa, inn gagn zot 24 er, si pa 48 er pou zot al fer zot shopping. Apre, enn sel kout inn lockdown. Parski gouvernman inn oblize trouve, mem si pa ti le, pa kapav fer nanye. Me nou pou ariv sa sitiasion la, la, la. Nou pou ariv sa sitiasion la, evantielman, mo pa kone si pa dan enn mwa, si pa an desam, swa an zanvie, me sa bann mezir ki finn pran la, li konpletman inadekwat. Kot nou pou ariv sa sistem la, nou finn ariv stad kot dimoun pe mor lor sime. Nou finn ariv sa stad la. Ki zot pe atann? Ki zot pe atann pou pran zot responsabilite, sa bann dimoun la? La, ou kone ki pou arive la? Zot kone Covid, li touy 3 poursan de lapopilasion. Avan vaksin, ti pe touy 3 poursan de lapopilasion. Apre vaksin, li pe touy apepre 2 poursan. Koumadir vaksin la, inn vaksinn antie popilasion, inn vaksinn lao 80 poursan lapopilasion, me o final, li pe ed enn sel poursan dimoun. Koumadir 2 poursan ki ti pe al mor san vaksin, avek vaksin la, zot mor, zot. Sa se bann statistics UK ki mo pe baz mwa lor la pou dir zot la. La demin, kan nou 3 poursan pou fini desede, parski fason sa pe ale, dimoun ki vaksine, ki pa vaksine, tou pe mor mem la, hein. La, koumadir, apre, kan 3 poursan dimoun la pou fini desede, e ki bann lezot dimoun, natirelman, san vaksin, zot ena sa rezistans la kont le Covid. Me selman, ena pe gagn long Covid ladan, hein. Lerla gouvernman pou vinn tap lame, pou vinn dir, be, nou'nn bat li, kantite lamor pe desann. Kantite nonb de mor par zour pe desann. Nou bien travay. We handle the Covid well. Zot pa trouv li pe vinn dir sa? Alor ki tou sa bann dimoun ki ti pe al mor la, be, zot mor. Zot pou mor. Pa pou kapav fer nanye. Lopital li empty, pa pou kapav fer nanye. Se sa ki pe pase dan sa pei la. E sa pa pou arete, parski nou ena enn bann inbesil ki pe zer sa bann pei la, enn bann dimoun who don't have what it takes pou pran desizion, pou sov dimoun. Zot prefer patron, zot prefer patron sekter touristik, kontign met kas dan labank, kontign met kas dan pos, kontign fer profi. Zot prefer sa. Pa kapav gagn toulede, bann kamarad. Swa lavi dimoun, swa Gran patron fer kas. Deside. Deside. E pa aster pe dir sa, hein? Ti fini dir. Mo dir zot, sa video zordi la, bizin apel li, mo ti dir. E zot bizin gete osi ki bann lezot dimoun inn dir. Get lopozision. Lopozision, aster li la, li pe koz boukou. Tou sa bann la, la, se de Lalians Lespwar, tou sa bann leaders Lalians Lespwar la. Ki zot pe dir? Aster? Kelke tan de sela, ki zot ti pe dir? Ah, gouvernman finn tro tarde pou gagn vaksin. Pe tro tarde pou ouver frontier. Lekonomi pe soufer. Zot pa finn tap sur le gouvernman parski pe tro tarde? Me zot mem zot ti pou louvertir de frontier, zot mem zot ti pou fer touris vini, zot mem zot ti pou ki lekonomi touristik repran. Me ki pou fer ek sa bann dimoun la? Zot ki pe pou pran, pou tir Pravin la, pou vinn met zot apre? Se pa bann dimoun ki pe lager pou zot. Donk, demin, si par exanp, mo poz kandida, mo ale, zot pou vot mwa? Ouswa zot pou al rod Navin, zot pou al vot li. Swa zot pou al rod tou bann dinozor ki zot kone, zot pou al vot zot. E o final, kisannla ki responsab? Mo pa kapav dir zot, zot ki responsab la, parski nou tou kone ki'nn ariv sa dernie eleksion la. Nou tou finn tann parle de kamion ki'nn disparet, apre ki'nn reaparet. Nou tou finn tann parle de bann lareg mazik ki finn servi. Nou tou finn tann parle de sa bann metod la. Mo pa kapav blam zot, mo pa kapav blam lepep, parski nou kone ki'nn ariv sa eleksion la. Nou tou kone. Bann Banglade, zot rol. Donk, vwala, bann kamarad, mwa, zordi, mo pe dir zot, bizin enn lockdown. San lockdown, pa pou kapav. Pa pou kapav sov sa pei la. Amwin pou ariv sa moman kot tou le 3% finn mor. Lerla, gouvernman pou dir, "Ah, be, inn aret gagn mor. Inn ariv lepik. Zafer la inn tonbe. Korek, flat aster, dimoun inn aret mor." Me pa, dimoun pa pou aret mor parski zot fer kiksoz, non. Dimoun pou aret mor parski tou dimoun ki ti pou al mor avek sa Covid la, tou dimoun ki vilnerab a sa Covid la, zot fini mor. Nou 3% pou fini dir bye bye. Zot, zot perdi zot fami, zot perdi zot soz, pa bann la, zot problem, zot pe gagn kas parey, zot. Gagn zot traka, zot. Zot pe gagn kas parey. Zot saler pe rantre lafin di mwa. Pena zero accountability, zot. Zot kone mo anvi lans mwa dan lapolitik, mo anvi poz kandida. Zot kone kifer mo anvi poz kandida? Pou mo pas lalwa. Pou mo re-enable sa zafer ki apel capital punishment la. Pou tou bann krim ki finn fer kont limanite dan sa pei la. Pou tou bann desizion ki tou bann lider oparavan finn fer, ouswa bann lider fitir osi ki finn fer. Tou bann desizion ki finn pran pou touy zanfan later Moris, pe inport so laz. Pou touy nou, nou bann kamarad, nou bann fami, nou bann tonton, nou bann tantinn, nou bann paran, nou bann zanfan. Tou sa la, bann la bizin peye sa. Pa kapav kit zot koumsa sa. Zot finn fer leswa konsian, ouver sa frontier la. Pa dir, pa dir, pa ti kone dimoun pe al mor, zot ti kone dimoun pe al mor, zot. Finn dir, nou trouv evidence dan Seychelles. E zot, alafin lockdown lane dernier, nou pa ti viv bien? Nou pa ti viv bien pandan 10 mwa? Nou ti viv bien? Ti kapav sorti. A lepok, sa moman la, apre sa konfinnman la, kan ti nepli ena korona, restriksion ti ankor la, nou ti touzour pa kapav al laplaz. Zordi ena korona, laplaz ouver, touris partou, touris la pa pe met mask. Zordi mem nou, mo trouv sa video kot enn madam, se pa enn Sidafrikenn, pe aras mask enn polisie ta. Oh, what the heck? E li libere sou kosion? Hein? Li libere sou kosion? E lor la pe tann dan video la, pe tann bann bourik pe dir, "Eh, letranze, sa les li." Me gars, etranze la, li pli mari ki nou dan sa pei la, li? Nou se second class citizens, nou? Aret sa mantalite la. Akoz sa mantalite la, ah, Pravin sa gran dimoun. Tom dan so lipie. Ase ek sa mantalite la, zot tou dimoun parey la. Mwa, twa, pe inport to travay, pe inport to klas sosial, nou dimoun. Fode pa ena enn ki pli mari ki so kamarad. Lalwa la, li bizin parey pou tou. E non pa kouma nou pe trouve, si tou kes ki pe mete kont Prime Minister, li pa pe al lakour li. Pa resi gagn li. Swa li deklar pa gagn, pa ti kone. Kouma ena al dekonn pa ti kone dan Privy Council. Hein? Pouf! Mo pe exploze. Sa kantite zafer ki ena pou dir, si ena pou dir la. Live la pou vinn tro long. Donk, rapel non selman ki gouvernman finn fer zot, rapel ki lopozision ti dir, parski one is not better than the other. Rapel tousala, bann kamarad. Mersi. E pran zot prekosion. Mo'nn koz tousala, mo'nn koz boukou, me ofinal, si zot, zot pe al expoz zot, mo get sa bann video la, dimoun lor laplaz, enn lor lot, pena mask, zot, akoz inn les zot. Zot pa reflesi osi pou zot, zot pena inpe bon sans osi pou zot mem. Apre zot fami mor, apre zot pou al blam gouvernman. Wi, gouvernman la blame parski si gouvernman pa ti pran sa bann desizion inbesil la, zot pa ti pou mem bizin met mask. E ti pou kontign viv bien. Lor Iron News, mo ti dir, ena 400 000 dimoun ki viv de bann SMEs. Pou ki fer 100 000 dimoun di sekter touristik repran, rekoumans gagn zot lavi. Alor ki sekter touristik la, nou ti kapav revamp it, hein? Mo'nn fatige dir, ti bizin pran bann retrete depi deor. Pran long term tourist ki pou vini 4 mwa. Fer zot 2 mwa, 2 semenn karantenn. Apre, lezot reste 3, 4 mwa. Pa ti pou ena ale vini touris, ti pou ena plis kontrol. Pa ti dir pa amenn touris. Ti ena plan. Selman, kan nou pe pran dimoun 4 mwa, nou pa ti kapav fer zot pey parey. Ti pou gagn mwins profi. Me ti pou gagn ase profi, ase pou pey at least tou sa bann dimoun ki travay dan sekter touristik la. E aster ki nou ver sa la, eski vremem lotel inn ranpli partou? Ouswa lamwatie touris pe al dan bann Airbnbs, pe al dan bann vilaz? Parski mwa, mo'nn tann dir 47 poursan dimoun, mo ti tann sa lor radio, ladan 47 poursan touris ki'nn swazir pou al, mo pli kone si 47 poursan dan lotel ouswa 47 poursan dan vila, me apepre 50, 50 poursan. Eski li pou ase? Why? Kifer? Ti ena lot solision? At what cost? Pez li dan labalans pou zot. Gete zot mem si if it was worth it. Donk vwala, mo espere mo finn resi konvink zot. Pran zot prekosion, pa al mor, pa al touy zot fami. Parski non selman zot, zot kapav mor, zot kapav pe touy zot fami. Sa ki pli inportan. Bliye travay, bliye sa bann zafer la. Demin, zot kapav pe perdi zot plas travay. Zot fami ki pou la pou zot. Sa dimoun ki dan lakaz ar twa la, sa kouzin la, zot ki pou la pou zot. Patron, li pou gagn so kas ek enn lot dimoun, li pou gagn lot dimoun pou ranplas zot. Pans tousala. Tousala, li inportan sa. Ale, bann kamarad. Bonn sware, bon kouraz pou laswit, parski enn zafer, zot ti dir le pik fini pase, non? Mwa, mo ti dir, pik la pankor vini la. Pa aster ki pou vini la. Ena ankor la pou arive. Avan nou fer le pik. Ti dir sa. Swiv tou, swiv sa ki ena pou mo dir. Ti dir sa. Pe vinn baratinn nou. We are relatively COVID safe. Ale, vous autres. We are relatively COVID safe, pa ti mem kone ki pe ferm lekol. Bye, bann kamarad. Bonn sware, bon kouraz pou laswit. Protez zot, protez zot fami. On ne le dira jamais assez.